وڵلاتیانی خۆشەویستی شاری ڕۆیلینگن هەممومان بەیەەوە لە جەرکاری گەری کاریگەریەکانی ڤایرۆسی کرونا لە سگیانی ڕۆژانەمان و ژیانمان بەگشتی لە چەند ماگیی راابردوودا ئەژین لەنااخی دڵمەوە ئەڵێم هەممومان دەمانەوێت بە خێرایی بگەڕینەوە بۆ ژیانی ئاسایی پێشووترمان هەر لە سەرتاوە ئەمێت پێش هەموو شتێک. هەلەب قزم و سپاس و پزانینی خۆمتتان پێ بگەێنم بۆ هاوکاری و سەبران لەوە ئەچێت چارەسەرێک نەبێت هەموومان ڕزگار بکات لە مۆزع بەڵام ئەمە ناوەڕۆکەکە نییە بەڵک و چۆن بتوانین هەموومان هاوکار بین بۆ گەڕانەوەی ژیانی ئاساییمان وردەوردە ئەویش بە تاقیکردنەوەی خێراییە کە ئستا توانای ئەوە هەیە کە بە خێرایی بکرێت و بە بێ بەرامپەر لە شتات حالای ڕۆییتلینگن، ئەمە ئەم ستەرا لە هەفتەیەکدا شەش ڕۆژ کاوەتەوە بۆ هاوڵاتان فاحەزکردن تێستکردن بە بێ بەرامبەر لە ڕۆژی دووشەمە، تاک و ڕۆژی شەممە لە کاتژمێر 90 نیوی بەیانیان تاوەک و کاتژمێر پێنج و نیوی ئێواران، ئێمە پشت ئەبستین بە هاوکاری و بیرکردنەوەتان بەمانای، بەندبوون مان هەمومان بەجێبەجێکردنی ڕێنمااییەکان لەواناش پاراستنی دووری لە کەسانی تر بۆ یەک متر و نی و. بەکارهێنانی ماسکی پزیشکی یاخود ماسکی FFP دو زۆر کاری گەرە بۆ هەمووان. لە ماوەی راابردوودا و ئێستش ناتوانین سەردانی کە سوکار و هاوڕێود دۆستانمان بکەین تەنها بە شێوەیەکی سنووردار بەڵام وەک دەزانن ئەمانەتەنها لە پێنای پاراستنی خۆمان و بەرامبەر کەشمان دەتوانین هەواڵ و زیانیاری زیاتر لەسەر ئەم ڤایرۆسە لە ماڵپەی شاری ڕۆیتلینگن لە ئینتەرنێت ورگین تکایە زوو زوو سەردانی ماڵپی ئەلکترۆنی شارەوانی ڕۆیت لنگن بکەن بۆ وەرگرتنی زانیاری تازە کە بە چەندین زمانمان بڵاوی دەکەینەوە، تۆش ئەتوانی یاری دەدەر بیت بەوەی کە ڤایرۆسی گرروۆنا بڵاو نەکەیتەوە. پێویستە هاوڵاتیانی خۆشەویستی شاری ڕۆت للیگەن، بە یارمەتی و هاکاری ئێوە ئەتوانین کۆنتۆلی ئەم مۆزعەتایبەتە بکەین هیوای پڕهێزی و بەردەوامیتان بۆ ئەخوازم لەم کاتە دژوارە سەختەدا هەمیشە سەلامە وتەندروست باش بن هەر سەلامت بن لیبە بگەڕن و بلگە دە stadt ڕوتلین وێعێ سند ف die das Coronavirus auf unser Leben und unseren Alltag hat betroffen. Und das schon seit Monaten. Ich denke, ich spreche Ihnen allen aus dem Herzen, wenn ich sage, dass wir uns alle nichts sehnlicher als eine Rückkehr zur Normalität wünschen. An dieser Stelle möchte ich mich sehr herzlich bei Ihnen für Ihre Unterstützung und Ihre Geduld bedanken. Es scheint so, als ob es in dieser Situation keinen Ausweg mehr gibt. Doch das ist nicht so. Wir alle können dazu beitragen, dass ein Normalzustand schrittweise in Sicht rückt. Ein wichtiger neuer Baustein in der Pandemiebekämpfung sind die Schnelltests. Es gibt in der Stadthalle in Reutlingen die Möglichkeit, sich kostenlos testen zu lassen. Die Öffnungszeiten wurden nun erweitert. Das Schnelltestzentrum ist jetzt an sechs Tagen pro Woche geöffnet. Sie können sich montags bis samstags von 9.30 Uhr bis 17.30 Uhr testen lassen. Wir alle sind auf gegenseitige Unterstützung und Rücksichtnahme angewiesen. Dazu gehört auch, dass wir uns alle an die geltenden Regeln halten. Halten Sie zu Ihren Mitmenschen einen Mindestabstand von 1,50 Meter und tragen Sie eine medizinische oder eine FFP2-Maske. Es ist für uns alle sehr hart, dass wir seit Monaten unsere Freunde, bekannte Familie und Verwandten nur sehr eingeschränkt sehen und besuchen können. Aber es liegt in unserer aller Verantwortung, uns selbst und andere Mitmenschen zu schützen. Weitere Wichtige Mitteilungen und Hinweise über das Coronavirus finden Sie auch auf der Homepage der Stadt Reutlingen. Bitte besuchen Sie regelmäßig diese Seite. Hier werden die aktuellen Regelungen immer bekannt gegeben, auch in mehreren Sprachen. Helfen auch Sie mit, die Verbreitung des Coronavirus zu stoppen und lassen Sie sich bitte testen. Ihre Mitarbeit zählt, liebe Bürgerinnen und Bürger. Nur gemeinsam können wir diese Ausnahmesituation meistern. Ich wünsche Ihnen viel Durchhaltevermögen, Stärke und Zuversicht in diesen schweren Zeiten. Bleiben Sie gesund.